Ba Zundu General Dealers pamo no mulabasa wa ZNBC bamiletelako programu we lyashi lya pano isonde. Ecungulo ba mwana mayo mukwai twamisengela pamo nga pe kuli programu we lyashi lya pano isonde. Nine muntu wenu Oswald Chatengwa. Mukwai pali ba mashini pali ba mama mwangala chai makana. Natukwata amalyashi ukufuma mu ncende ishalekanalekana apali icalo ca Ghana, icalo ca Nigeria, icalo ca Senegal, Germany, Australia ukubikapo ne calo cesu ica Republic of Zambia. Cakutotela nganshi ba mwana mayo ukusanga ukuti amukwai tuleendela capamo muli programu ilyashi lya pano sonde amalumbo mukwai no kutotela nganshi ku bakampani ka Zundu General Dealers abo mukwai abaiminina pasweka ukumona ukuti abatungila uno programu pakutila tuleya mu ncende ishalekanalekana maka maka ilyo mukwai tulelya ifyakulya ifisuma nganshi ukupitila mu bulimi ubusuma, pantu mukwai batile nsala ni ndiminwa tempulilwa iyo. Kanshi abanensu ba Zundu General balima pasweka ukumona ukuti mukwai balapanga umufundo usuma nganshi mukwai ndemono wa jobs bakwata no muti mukwai wa nkoko makamaka inkoko shakumushi pakutila mukwai abantu balateka ifitekwa pakutila mukwai baleikala ubusaka nganshi. Kanshi chachile mukwai ni ifyo fine ilyo tatulaingila mu ntukwe katubale tumfwe mbila. Imbila nsuma ku balimi bonse muno chalo. Akampani ka Zundu General Dealers e kampani kamupimpu mu Zambia akakubulapo kulapanga umuti wa fitekwa kabikalesambisha na balimi ifyakuteka inkoko sha mushi isha makwebo. Mushamushiwa kutila ukuteka inkoko ishikota isha mushi ku milimo 10 elyo na bamukwebo batatu. Kuti mwanunka pakalamba nganshi mwashitamo na motoka yakwendelamo trakta yakulimako na nebale likalamba nganshi. Aleni bonse bomfyeni inshila sha chikaya isha bazundu isha ukushamo inkoko nokushitamo chili chonse chomungakabila. Nga mulefa okuishula kwefingi tumilania ukampani ka Zundu pali shinambala 0955 02 2365 atemwa 0978 172232 nangu tumoya bamona maofeshi yabo ayabela pamukapalira house alushanye chinso na spa ululamba lwa musobo wa Lumumba Road mu musumba wa Lusaka. Endita mukwai na mukubalilapo fe muli programu wesu elyashi lya pano isonde mukwai twabalila okuyaituta ku chitungu cha Central na kuchilisha mukwai kulya ku Chitambo pamushopo beto okutila pa Gibson. Kuli inchende mukwai eko akamwana akafyelwe bakaponeshe kumubomfi wa muchipatala elo mukwai kaishile tobeko mutwe nokufa kafwila popene. Ilyashi lya bulande lyakutila kuli bana kulu bantu mukwai abali pa bukulu efyo babutukile kuchipatala na kuba mukwai kunchende itu okutila lulimala endita mukwai lulimala atilo bafikile mukwai pachipatala file mukwai nishilabako mwefumo bwangu bwangu efyo baile mukwai kulebawad kulya pakutila benga papa. Lelo echabulanda chakutila omubomfi uwa pachipatala mukwai omubomfi walipo ninshi kanda mukwai natuta kankramu ninshi nakolwa. Atufilafini mukwai bana mayo bapapa bwino bwino na kuba mukwai bale bapapisha kuli uyu wini omubomfi. Lelo chaishile chitika chakutila ilyo aishile bula kaka mwana mukwai akafyelwe ndemona pano wakafyelwa filafine okutila nomba kabike bwino bwino mu mashawelo pakutila mukwai ike tutuma. Ndemunefyo aishile talansuka pamulandulishi mukwai natuta kolomwela ekuya itoba ku chibumba aponyana kamwana mukwai fo kalepwike omutwe kafwila na popene. Kwene chili mukwai nachileta obulanda nachileta esakamiko ichakutila ilyo muntu abutukila ku chipatala ukutila aya pape elyo mubomfi pamulandufe wabuchakolwa aipayo omwana wakaile mukwai lyashili abipa lyashili abulanda tefwe chifwile okuba yo ilyasho okufuma kulya ku Chitambo. Twafuma mukwai ku Chitambo twayaiposa kulya kukitwe na kuchilisha kumiseshi kulya kumiseshi batile na kuima mukwai ba mukukulu ifile nukaula mukwai mpongolo ifile senda mageti munshita ya bushiku na kuchilisha mukwai ululu ine mfula ile tuta kanshi mfula nga yapomeka ati bapompwe bakabolala baleya filafine bayafika mukwai bambo kusunkanya geti basokola. Bapinganya basenda. Muleisa mukubuuka mukwai ulucelo kusanga fye pa geti pali pwampu. Geti nabapinga nabasenda. Ici mukwai nacileta isakamiko, nacileta ubwafya icakuti mukwai bapompwe bambe no kulaiba amageti. Lyashi ilyabipa ukufuma kulya ku miseshi. Kulya kwine mukwai ndemona ku musumba wa Kitwe kwa Mulenga nako ekwacitike ilyashi lya bulanda uko mukwai akamwana ka myaka ya kufyalwa itatu kafwile pa numa kasendelwe na mulamba ilyo kalebwela ukwali banakulu. Ilyashi lya kuti mukwai aka kamwana mukwai kakonkele banakulu abaile mu kukanda umuolokoso, lelo ilyo bamwene utubanda natubakonka e kututamfya ati bweleleni mwanalamisanga ku ng'anda ninshi mukwai ne mfula ileloka. Kanshi utu tubana nomba mukubutuka ukutiina imfula e kwisatila twamba ukuciluka ci drainage filya. Kanshi akalipo akaice akamyaka akufyalwa itatu efyo mukwai kaishileshelela kaponena na muli drainage. Mukwai drainage wa kantu efyo atendeke ukusenda uyu mwana. Mulamba asenda uyu mwana mpaka umwana asuka afwa, baile mutolele nsansalila. Lyashi lya bulanda ukufuma mukwai kulya kwa Mulenga ku musumba wa Kitwe. Twafuma kulya ku Kitwe twayaiposa ku Mungwi ku citungu ca Lubemba mukwai nacelela na bakana besakanya ntamanga ba Shikulu mwine Lubemba ba Citimukulu natila amalumbo uko Shikulu muleteka icalo ifyo fine ubusaka kabili umutende twamikumbilwe ipalo lyakwa Lesa Kabumba Mukulu. Mukwai nshalabe no kuposha imfumu yandi kulya uko natuntuka mukwai kwacilangwa kulya ba Shikulu bakana besa ba makasa twatila mukwai Lesa alemipala mukwai ne mpanda yonse muleenda umutende. Uku mukwai ku Mungwi ekwaishileba kafukawila mukwai oko kampenga baishilefwembana na kamukashana kamwe mu ng'anda ya mapepo ilyo mukwai kampenga aishilemona ukutila aka kamukashana kalebweluluka ukwisa mukupoka umukate. Ndacetekela mukwai twalimona maka maka mu nkuta ishalekanalekana kwaliba mukwai ulukuta lumo ifi filya fine balaya balesenda mukwai nga yafika ni nshita ya kupoka indifai nga ni nshita ya kupoka umukate abantu balaya baletantama balepoka limbi filya fine mukwai shikofu alebapela ku minwe limbi alebalisha nga bapoka bayaikala. Ati kanshi kwali akamukashana tacishibikwe nga kaliutemwa kaliumfwa bwino ati katile kapoka bakapela kashinguluka mukwai kapita shalushenshi kabili kaisa tantama kabili bakapela kafumina panse kaisa ingila kabili katantama. Ndemona kampengo wamwena tao kwena pali icatunke nkuli umusu wa matawi ibutukila uyu mwaice kwena abwele imiku itatu. Efyo lyali nalya yasama umwaice ukutila bamupele umukate afikile mukwai aisa ikata na pakanwa ebele tawalye walya sana. Aka akamukashana nako cilemoneka kwati tubaice twa ku cipato tube na Lucy Daka efyo fyaimbile ukufwembana na kampenga icakuti na bashikofu cabapesha amano ifyacitike mu lukuta kulya ku Mungwi. Twafuma ku Mungwi mukwai twayaiposa kulya ku Senga Hills na kucilisha ku mushi kwa Maule. Mukwai uku kwa Maule mu bushiku bwa mailo kwalicitike ilyashi lya bulanda ilya mipamba uko banakulu bantu mukwai bafwile panuma ya kusumwa ne nsoka ingoshe. Ilyashi lya bulanda lya kutila aba banakulu bantu abafwile mukwai baliima na banabo ndemona ukuya ku lupili ulo beta ukutila kuli mwilikisho. Batile mukwai ndemona fye bapula pa mushi opo beta ati pa Katekwe balelungama kuli mwilikisho. E kwisa mona tente. Ndemona filya bakoneka ukuti banukule tente. Efyo mukwai shilupola ngo shafumine noku nokwisa bakasaula. Nomba ndemona abanabo bamona fye ngoshe bebele nsoka. Banakulu bantu bapunda nasumwa. Balebapinganya ukuti babatwale ku cipatala. Bafwilile na munshila mukwai lyashi lya bulanda nganshi ukufuma kulya ku Senga Hills na kucilisha ku mushi kwa Maule. Twafuma mukwai kulya kwa Maule ku Senga Hills twayaiposa ku Mbala mukwai na kucilisha pa mushi pa Mayanga. Kuli iyi ncende nako e kufumine ilyashi lya kutila kuli shikulu bantu fino tulelanda mukwai aleninganinga fyali mu cipatala ca ku Mbala balemutensha panuma mukwai asuminwe na ba cimbwi. Nakuba mukwai ilyashi lya kutila kwena kulya ku Mbala takwabako incende umo batengele ifitekwa nangula ifinama fya mpanga mukwai na ba cimbwi takwaba. Lelo icapesesha abantu amano ca kutila ba cimbwi baishile umulongo no kwisa papulo muntu pa ncinga shikulu bantu fya musotola ne fya kufwala. E kwambo kumusumaula ica kuti mukwai kwali kusumaula. Ndemona abantu abaishilesanga ficimbu filemusumaula e bafitamfishe. Limbi noyo tulepema nge ule uletenkanya ilyashi ukufuma kulya ku Mbala. Mukwai twatelemuka ukusaiposa kulya kapili mposhi na kuba mukwai ndetasha no mukalamba wandi bashimapepo ba Mwape, ba Apostle O Mwape ukufuma ku lukuta lwa Voice Embassy Church ulwabela kunuma ya Kapili Day Secondary School, abo mukwai ababomba imilimo isuma nganshi ya kusalika, ukupepa no kututumina amalyashi ilingi. Balatutumina pa 0979 na 0965 088431, 0979 na 0965 088431. Batile mukwai kuli bana mayo abapuswike kwempe abo mukwai ndemona abalecucunganishiwa nganshi pa mulandu wa kukanaba pa bukulu, lelo kanshi kwalisa abo kututa yali masali masali icakutila abana ba bantu baile fye baleyanga no kumfwa bwino ku masali ayo shimapepo aletuta ubusaka nganshi ukufuma kulya kapili mposhi. Balatutumina mukwai ilingi amalyashi ayengi nganshi ayo tusosa ukufuma pa 0979 088431. Imbila nsuma ku balimi bonse muno calo. Akampani ka Zundu General Dealers e kampani kamufimpu mu Zambia akakubalilapo ukulapanga umuti wa fitekwa kabili kalesambisha na balimi ifya kuteka inkoko sha mushi isha makwebo. Bushe amwishiba ukutila ukuteka inkoko ishikota isha mushi ku milimo 10 elyo na bamukwebo batatu kuti mwanunka apakalamba nganshi, mwashitamo na motoka ya kwendelamo, trakta ya kuliminako na nebala ilikalamba nganshi? Aleni bonse bomfyeni inshila sha cikaya isha bazundu isha ukushamo inkoko no kushitamo icili conse ico mwingakabila. Nga mulefwaya ukwishibilapo ifingi, tumilanya ukampani ka Zundu pali shi nambala 0955 02 2365 atemwa 0978 172232, nangu tumwayabamona maofeshi yabo ayabela pa Mukapalira House aloshanye icinso na Spa ululamba lwa musebo wa Lumumba Road mu musumba wa Lusaka. Cisuma mukwai, twafuma kulya twayaiposa ku Kamfinsa uku kuli incende nako uko batile bakapokola baliikatako na ku lubantu uyo mukwai uwaleliile indalama abantu no kulababepa ukutila yo ine kwena abalume bandi ni ba police commissioner ni bakapokola, kanshi balamba ukwingisha abantu isha ncito ambeni ukulipila kwendalama. Nakuba batile uyu namayo mukashi wakwa shimapepo umwefi kulukuta lumwefi ewo baishilesanga mukwaya lesende ndalama ku bantu ukutila umwina mwandi ni polisi commissioner alamba ukumingisha isha ncito lipile ni ndalama. Ico mukwaya casangile ukuti awo tefa cifwile ukuba iyo pa mulandu wa kuti kwena bakapokola nga balaingisha abantu amacito tabalipilisha iyo, beta fye ukutila leteni ama application letter tumingishe. Twayaituta kulya kusolwezi mukwaye kusolwezi fino tulelanda eko shikulu bantu umo balemusungila muli buchitente panuma yakuyavyeta mukwaye indalama kumukashana okuyasenda endalama kumukashana uwalebomba paka booth kulya kusolwezi. Ilashila kutila aba bashikulu bantu baishile beba ku muntu wabatumile fe message ukutila yo ine nalikwata amaka yakupela indalama eshingi. Bashikulu bantu aba babulile na foni mukwaye batuma nokutila yo bane nimpeni kwesho endalama. Ndemonelo babebela ati yo mubule fe 4000 mutume muli iyi namba inga mwatuma twalachita expand twalachita multiply indalama shenu shalafula mwalaba bamponda matiki mukwaye mwalaba bakanyekanye bashinyete muli bakutina. Efe mukwaye elena paka booth ebele munentumina kwe mpya muli iyi nambala impya shalaisa nomba line umukashana wakantu nawe fyatuma lile atuma bali abene mukwaye batumine na foni bashimya nokushimya batile kufika na pali lelo mukwaye nambala batumineko yalishima shikulu bantu balemusungira muli buchitente pamulandu wa kutila alifilwe okulipila endalama kumukashana uwaebele okutila amutumine okufuma kuli lyencende. Mukwaye twayaituta kulya kwa mukolo wa buteko kulya kumupika okufuma amali ashipa 0974 70 64 64 0974 70 64 64 ati mukwaye kulina kulu bantu wapusunswike uyo uwalepinda mamakasa echakuti mukwaye ngalenda kwaleba filafine amakasa yalola kuntanshi lelo wena yalesa fe mukupinda makwati kulicha munyongotola molu olu lukasa mukwaye lwalola kumbali uku. Ulunankwe nalo lwalola kumbali uku, elyo ifitende mukwai fyaloshanya icakutila alebataika fye pa kwenda. Ndemona ifyo kwali fye mukwai ukumuteka panshi ukumwafwa, fino tulanda bati mukwai amakasa yalilola fye bwino bwino ku ntanshi. Ilyo lyashi balatutumina na malyashi ayengi pa 0974 70 64 64. Twafuma kulya mukwai twayaiposa ku mporokoso. Kuli iyi ncende eko mukwai shikulu bantu umo naima apasweka ukutila alefwaya ukupoka umukashi wa munankwe pa mulandu wa kutila eo ashitike ilyo mukwai balebeting'a ukukuma ku mupila waliko wa African final, Africa Cup of Nations final, mukwai waliko pakati ka ba Senegal elo na ba Egypt. Ukulingana mukwai na balumendo, uyu umusambashi atile ba Egypt teti baluse kuli ba Senegal. Umunankwe nawele yo kwena amasenesene pali ino nshita nakalipa yalasenda Africa Cup. Filya fine ekuti akanshi katubeche, finshi walabecha? Uyebele ino nga cakutila ba Senegal balasenda Africa Cup, ine okesesenda umukashi wandi. Uyu nawebele yo tapafwa insofu kalulu, na ine ba Egypt nga bakasenda, ukesesende ibala lyandi. Filya fine mukwai efyo nomba cali, ndemona elyo caishile fika ku ma finals twalisamona ba Senegal basenda icikombe. Uyu umusambashi ebele kwi walindayo umukashi obe, wali betting'a, wali becha, washitike umwina mobe. Mpela ndemona mukwai fino tulelanda kuli na kafukawila, umukashana nakanebele awe ine nshaliko uko bale betting'a. Uyu ebele yo ine nali betting'a, na ine mukwai twali becha, twalishitika, ndefwafye ukuke uise ku mwandi. Mukwai twalalolela tumone nga cakutila aba banakulu bantu mukwai balalonga bafume ku bena myabo baye kuo bashitikeko, atimwa calaba shani ilyashi ukufuma ku mporokoso. Twabwelela mukwai kulya ku Kamfinsa uko twacipokelela ilyashi lya kuti mukwai kuli bashikulu bantu abalepokelela utubulubulu mukwai tatwishibikwe nga tubulubulu nga ni tunshi, ati tulebakonka utushishi tuleingila mu kanwa, mu menso na mu myona, ati nga baya na mu kusendama filya fine tulebakonka na mu malangeti, icakuti nangu fye pali ibumba shani nga balipo fye beka ebo tulekonka. Ndemona mukwai nabapunda na mutule kubenga bafwa. Ilyashi ukufuma kulya ku Kamfinsa. Twafuma ku Kamfinsa twaya iposa kulya ku Lwano na kucisha ku ncende oyo beta ukutila Mita Hills. Maka maka mukwai ukwaba icishiba ico beta ukutila Mita Hills Dam. Kuli iyi ncende nako eko umusambashi afwile ilyo aishile ponena pali iyi damu ilyo bali mu kabwato no munankwe mukwai baleabuka ukufuma ku ncende imo ukuya ku ncende imbi. Nakuba mukwai twacipokelela ilyashi mu bwalelo ukuti akwena lelo line elyo bacimwabula uyu muntu pa mulandu wa kutila anwenene pa Sande epo alubile. Kanshi ilyashi lya bulanda ukufuma kulya ku Lwano. Twayaiposa mukwai kulya kwashansha mwana cimpusa ukufuma amalyashi pa 0968 002081, 0968 002081. Abati mukwai kuli umusambashi nakuba nina kulu bantu uwalelila amacololo munda mukwai nga amba ukulila amacololo munda icakutila abantu tabalelala no kulala kulalila fye aleba macololo. Nga baya ku cipatala bapima basanga tamuli ubwafya, ukubwelela ku ng'anda nga bafe pa busanshi alya fye mukwai amba ukushipula ninshi amacololo yatampa icakuti mukwai alelila teti umupalame talela lotulo. Ndemona abana ba mfumu efyo kwali fye ukumwafwa mu nshila isuma kanshi elyashi ukufuma kulya maka balatutumina pa 0968 0020 81. Imbila nsuma ku balimi bonse muno calo. Akampani ka Zundu General Dealers e kampani ka mufimpu mu Zambia akakubalilapo ukulapanga umuti wa fitekwa kabili kalesambisha na balimi ifya kuteka inkoko sha mushi isha makwebo. Bushe amwishiba ukutila ukuteka inkoko ishikota isha mushi 10 10 elyo na bamukwebo batatu kuti mwanunka apakalamba nganshi, mwashitamo na motoka ya kwendelamo, trakta ya kuliminako na nebala ilikalamba nganshi? Aleni bonse bomfyeni inshila sha cikaya isha bazundu isha kushamo inkoko no kushitamo icili conse ico mwingakabila. Nga mulefwaya ukwishibilapo ifingi, tumilanya ukampani ka Zundu pali shi nambala 0955 02 2365 atemwa 0978 172232 nangu tumwaya bamona. Maofeshi yabo ayabela pa Mukapalila House yalweshanya icinso na Spa ululamba lwa musebo wa Lumumba Road mu musumba wa Lusaka. Cisuma mukwai, catumyena mu calo cesu ca Zambia, twafya ku fyalo fyana bene uko twabalila ku calo ca Ghana. Mukwai, kulya ba MP na bavota ukutila tabakulasumina umuti wa COVID ukufuma ku fyalo fimbi. Bastile balefwaya kampani ka mu calo ca Ghana katendeke ukupanga umuti wa COVID, ati umuti wa ku fyalo fimbi fyena tabasumine. Mukwai, nabakolana pa lulimi, balelolelo kwamba ukupanga umuti ukufuma mu calo ca Ghana. Mukwai, ku calo ca Nigeria, na kucilisha mu musumba wa Lagos, kulya eko bashimafumu balefwaya ukufumyapo ifunde ilyabapo ilya kusonkela icikulwa icili conse pa mwaka. Nakuba mukwai, ifunde lyaba ku calo ca Nigeria cakuti mukwai, umuntu nga alesonkela icikulwa icili conse, libe ni ng'anda, libe lituka, kabe kantemba, lishitolo, ati bapela mukwai ukusonkela pa mwaka, basonkela pa mwaka rent pa mwaka utuntulu. Kanshi batile ici mukwai calileta ubwafya icakuti abantu abengi balashingwana na mafya ya kusonkela. Eco batile balefwaya ukusuminisha icakuti mukwai, nangu fye ni pa mweshi umuntu kuti asonkela, ngefyo caba mukwai mu calo cesu ica Zambia. Mukwai fye, nangu fye mulungu kuti umuntu ayasonkela icikulwa, limbi imyeshi 2, limbi 3, fila fine. Lelo ku calo ca Nigeria caba ati mukwai, ngolefwaya ukusonkela icikulwa, ulingile ukusonkela umwaka utuntulu, walipila indalama sha 12 months, elo watendeka ukubomfya icikulwa ukufuma kuli cilye calo. Mukwai, ku calo ca Australia kuli umulilo wakababo wasotambe icakutila amayanda ya bantu nayapya katina katina na mabala, icakuti mukwai nabafilwa ukukupa pamulandu wakutila nakukaba icipesha amano, elo mulilo mukwai ulepuka fya pali ponse, kutendeka ukupya. Kanshi filo tulenda mukwai, bacili baleshimya, lelo nga bati bashimya, elo ulecililako kulya ku calo ca Australia. Mukwai, ku calo ca German, bashikulu ba Pope Benedict wa 16th, abalipo ba papa, batile nabalomba ubwelelo pafyo balufyenye, pafyo mukwaita balekanda bashikofu abo abalepela abaica amafumo. Batile ilyo mukwai bali ba Archbishop wa Munich, ilyo balebeta ukutila ba Joseph Ratzinger mu mwaka wa 1977 ukufika mwaka wa 1982, ati kwali bashikofu abengi abapeli amafumo, lelo bali bafilile okubacita discipline. Kanshi eco popo uyu alombele nobwelelo kuti bamweleleko, pantu tabombele bwino, takandile aba bantu, aliletele umusebanya ku lukuta okufuma kuli cilye calo. Mukwai, twaya ituta ndemona muno Africa, kulya ku calo ca Senegal, uko abanensu ba Senegal, nga filya twacilasosa mukwai, balicimfya icikombe ca Africa Cup of Nations nokusenda icikombe pa muku wa kubalilapo. Mukwai, nomba baba baice besu, pantu kwena twalibatangilile nga ba Zambia, twalisendele mu mwaka wa 2012. Kanshi kateka wa cilye calo ali balambula nokubapeela indalama cila player mukwai ukufika kuli 1.566 million kwacha, elyo na ploti ikalamba nganshi. Panuma mukwai banyankwile nokuwina ba Egypt. Kanshi mukwai, kwena nga twalolesha ni mpiya eshingi nganshi. Ndemona ecakuti kwena nga bapele ine, kuti nayashita fye kacipata konse ukushitila kumona mpezeni baba bantu bandi nababika na mwibala, natila muleisa mukunwena umulopa wa ncwala mwibala okufuma kulya ku calo ca Senegal. Kalebalika ba mwana mayo, pano penepo twashila na programu ile yashila pano sonde. Twachiba bonseni ni muntu wenu oso ati chatengwa pali ba mashini pachiba ba mama mwangala chaimakana, natila Lesa kabumba mukulu amipale tusheni mutende.